Nĩ saa 3 sya wĩoo, mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana ũendee kũminũkĩlĩlya sikũkũ ya Pasaka nesa. Nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hatuna option next year. We must re-elect President William Ruto. Yes. We have no option. We have zero option. Kithure Kindiki kũweta Akenya makasakũa President Ruto kwa tamu wa kelĩ mwakanĩ tũendete. Kĩla ĩvinda, kĩla kyumwa, karibu kĩla mũthenya, wĩthĩa vena ngewa sya ũlũsani katika nthĩ yaitũ. Ũng'ei mwingĩ vyũ, tũtesĩ ũkesa kumĩlya mũthya nata. Mũnini wa gavana Masaku kũweta ũlũsani ta wingĩvie silikalĩ nene na ayenda EACC yose matambya. Before Wamunyoro is allowed to bring this country down. That's why I'm telling the DCI, arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Mũandĩki mũnene wa UDA Hassan Omar kwenda Gachagua ĩkĩwe mbĩnĩ kwa kũendeea kũtũla silikalĩ mũtĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũikwata report kuma kwa ma principal kana capitation nĩũselewa, na twĩkũlya capitation ĩlike tene. Syumwa ta itatũ sukulu ivingwa, tafadhali capitation yĩthwe ĩvikĩte. Na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya asyai sukulunĩ sya sekondalĩ Masaku kwenda silikalĩ ĩnengane ilovia mbee wa masukulu kũvingũwa. Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar kana Rigathi Gachagua nĩwaĩle kwĩkĩwa mbĩnĩ nũndũ wa kũweta maũthũku ma silikalĩ? We nũkwĩtĩkĩlana na mũandĩki mũnene wa UDA Hassan Omar kana Rigathi Gachagua nĩwaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nũndũ wa kũweta maũthũku ma silikalĩ? Tũnengelele ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe, ũelesyo waku na masyĩtwa maku, na vala ũendee na kũtũloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku. Tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana ene nthĩ mainandĩĩa kũmũsakũa President William Ruto kwa tamu wa kelĩ mwakanĩ ũkĩte, aikathĩĩa mawalany'o maseo ma silikalĩ ya President Ruto ma kwaĩlya mĩkalĩle ya Akenya. Aineena na ene nthĩ ala mevikĩte mũsyĩ kwake kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩwavũthĩĩsya ũteti wa ngalĩko ya ũlii, aiweta kana ĩtina wa President Ruto nĩwe ũkoselela kamũtĩ ka ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na vala waweta kana ngalĩko ya ũlii ndĩ na ũtonyi wa kũkwata ũtongoi. Vala ĩngĩ wakany'a atongoi ma ngalĩko ya ũlii ĩũlũ wa kũete nduuthĩ mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũyumbe wa Ol Kalou David Kiaraho. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kithure Kindiki aineena na ene nthĩ ala memũthokete kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Maara kĩla kĩ kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi nĩwathingĩlĩla kana ene nthĩ va nthĩ ya Kenya makamũtũnga President William Ruto kĩvĩlanĩ kya ũpresident matekũvenia nũndũ nũthũkũmĩte na ena mĩvango mĩseo ya maendeeo kwa Akenya. Next year, we have no option next year. Hatuna option next year. We must re-elect President William Ruto. Yes. We have no option. Yes. Ukweli? We have zero option. Mũnini ũũ wa president nĩwavũthĩĩsya ũtonyi wa ngalĩko ya ũlei kũsindana na President William Ruto ũnyuvaninĩ ũkĩte, na vala waasya kana meamba kũthimana na ũlei vinya nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla ũkatwaiwa kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou kaũntĩnĩ ya Nyandarua, mwanya ũla ũnatiiwe wĩ mũthei ĩtina wa mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ David Kiarao kũtiwa nĩ thayũ. Uliona huyo mtu saa hii anaturingia hapa vile ni mtu mkubwa. Si alikuwa sijui DO huko anaiba chakula ya relief, sijui nini. Sa small minded person, mtu ako na akili kidogo. Saa hii sasa anatuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Anijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele, no. Nge, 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 nge. Oh. Who is this? Huyu sasa ni nani? Nikamnyorosha. Ni kweli, si kweli? Ngojeni. Ngojeni. Iko by-election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you. I will, mimi nangojea tukutane na huyu mwanaume. Na hiyo kifua yake anajipiga. Kavindanĩ kau, Kindiki nĩwakũlya ene nthĩ kuma Tharaka Nithi methwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala ũendee na ũvangĩthya ũndũ meũvikĩwa nĩ maendeeo. So I want to see from the housing fund, affordable housing projects, markets projects, hostels for students. I want Tharaka Nithi to aim at between 30 and 40 billion shillings in this county. Nithi Bridge, we have the money, we have the contractor. Mambo ya National Land Commission, absence of commissioners also took us a bit of time. Now we have a commission in place. Now we have a design in place. The economy was also not okay. The economy could not afford building a single road, building a bridge of that nature. Now every factor is in place, the commission is in place, the design is agreed, and we have the money. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwaumanĩa ũlũsani mwingĩ ũla ũendee kũlivotiwa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya katĩ. Mwangangi nĩwakũlya nzama ya kũkitana na ũlũsani vaa Kenya, EACC, yose matambya momũ ma kĩ-mĩao atongoi ala meũkonanw'a na syĩko sya ũlũsani na kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Yoyo mũno syĩko sya ũlũsani na wangangany'a ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa kĩla mũthenya vaa nthĩ ya Kenya. Deputy Governor Francis Mwangangi nĩwathuthya ene nthĩ kwosa kula kwa wingĩ nĩ kana kũveta atongoi onthe meũwetanĩw'a na ũlũsani na wangangany'a ũũ. Nenda kũtavya andũ maitũ mbee, kĩndũ kya mbee, twasisya matukũ aa na kuma mwaka ũũ wambĩĩa, kĩla ĩvinda, kĩla kyumwa, karibu kĩla mũthenya, wĩthĩa vena ngewa sya ũlũsani katika nthĩ yaitũ. Wĩthĩa vena maũndũ maingĩ maendee, ũng'ei mwingĩ vyũ, tũtesĩ ũkesa kumĩlya mũthya nata. Na ĩvo ngwasya, ũmũnthĩ wasisya andũ makwete ũneenea mauta. Mauta meũtw'ĩka andũ makwatiwe, meethĩwa na mbesa mbingĩ, millions of monies, almost a billion mũndũ avithĩte nyũmba. Na yu ĩseng'a andũ asu anini ũu no anene mo mena mbesa siana ta nyũmba kwoo. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩthĩĩte tũyĩĩa andũ maitũ. Ona tũyĩĩa andũ mose kura, nthĩ ĩno nĩtaĩlĩte ĩsilya, embwa nĩ kũsakũana, yo tĩsakũa atongoi mailyĩ ata? Nũndũ embwa tĩsakũa atongoi, ũkethĩa vandũ va ũthi kwĩkĩa nthĩ yoo, kwĩkĩa andũ ala matongoesye mbee, nĩ mavu moo na andũ ala me vakuvĩ namo, na their boyfriends, na their mistresses, you know, we can, na girlfriends, we cannot, tiĩsaimbwe na nthĩ ya mũthemba ũũ. Mwangangi ũngĩ ĩkũlya mũvĩa wa kũlũngana na mĩtuo na kũkitana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya wa EACC kwamba kwosa matambya ma kĩ-mĩao. Atongoi onthe meũwetanĩw'a na ũlũsani silikalĩnĩ ya katĩ, ila sya kaũntĩ vamwe na inandũ ningĩ ta CDF na NGAAF, mbee wa atongoi angĩ matonya kũsũvĩa ilovia sya ene nthĩ kũsakũa mwakanĩ twathi. Nĩngũkũlya serikali, na ndikwasya nĩ even national government yĩ yoka, nĩ national government, counties, CDF, everywhere, mũndũ w'onthe wĩ katika public office, nũseo tĩmbwe na integrity. Nũseo Ethics and Anti-Corruption Commission ĩ make sure chapter 6 of the constitution nĩkyembwa kĩsyaĩtw'e nesa, nĩ kana wĩsethĩa atongoi maitũ, resources ila syĩkuma kũla kwĩ Akenya in the name of taxes, kana kodi ũla ũũtilwa andũ ma Kenya, kodi ũsu nĩwathi kũtũmĩkĩa ene nthĩ ma Kenya, nĩ kana tĩmbwe na ũiiti mũseo, tĩmbwe na malelũ maseo, andũ maitũ membwe na kĩw'ũ, andũ maitũ membwe na masivitalĩ, na masivitalĩ mena ndawa, na masivitalĩ mena athũkũmi na matakĩtalĩ. Kĩkyu kĩyĩsa ĩthĩwa twembwe tĩendee na ũng'ei wa kũya syĩndũ sya ene nthĩ. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana kyama kya UDA nĩkyamenda maovisa ma ũseseei kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kumanwa na ũneeni ũla wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya wa kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ kĩla ĩvinda ũkũneena na ene nthĩ, ũneeni ũla meũweta nĩ wa kũthothea nduuthĩ na mũaanĩko katĩ wa Akenya. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, Hassan Omar, nĩwaweta kana ethĩwa Gachagua ndevikĩĩa kwosa matambya, nũkũmĩtwaa nthĩ ya Kenya vandũ vataĩlĩte na kũthothea ithokoo. Angelina Musee nũkũelesya. Ĩtina wa ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũkonĩa President William Ruto na kĩsanga kĩla kyendeee kya mauta, yu kyama kya UDA nĩkyakũlya maovisaa ma ũseseei kũmwĩkĩa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũsiĩĩa mũaanĩko na nduuthĩ kwĩ Akenya. Wajua, before Wamunyoro is allowed to bring this country down. That's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic, watapiga kelele mahali hapa na pale. So what? Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar nũkũweta kana ethĩwa Rigathi ndevikĩĩa ũsewa matambya nĩ kumana na ũneeni wake wa kũothothea nduuthĩ na kũlikya mĩlatĩ ya kĩmaendeeo ũteti, nthĩ ya Kenya nĩkũvikĩĩa kwasya mwelekeo na kũtwawa vathũku. If we continue to exercise restraint, they look at restraint as cowardice. So it is important for us now to demonstrate our sense of courage as a nation. So wewe, ndugu yangu Amin, wale watu wako katika upelelezi, the IG Kanja, it's time to act on this gentleman before it's too late, because he has consistently tried to evoke emotions in this country to precipitate hatred and violence. Kavindanĩ kau nĩwakũlya mũvĩa wa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli DCI kũnewa mwanya wa kũthũima maovisa ala maneekiwe mbĩnĩ nĩ kumana na kĩsanga kĩĩ, aikũlya kyake kũlikĩlw'a maũndũ ma kĩũteti, ĩngĩ aimaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mauta mayĩvikĩĩa kũvanda. Today, so suddenly, this gentleman, Ndindi, has become an expert on everything. He won't, you know, he tells us how the fuel prices will not go down, will not go up. Everywhere in the world, the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack who some of you have confidence because of some ethnic machinations of their unparalleled intelligence, because they are consistently attacking this government. And therefore, for you, some of you, that is music to your ears. You know what happens when, as our investigative agencies were investigating this matter and taking necessary action, is the over continued politicization of all matters that are within his knowledge or out of his knowledge. You do realize that all of you who have been watching Wamunyoro, even as deputy president, has always demonstrated very wanting intellectual faculties to understand even very basic concepts. But for this one, he is fairly eloquent because he has been prepped to create diversionary aspects of the investigation, to divert the investigation, and to be a beneficiary of those who are perpetrating these massive economic crimes. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ kumanwa na maũvoo asu, ĩvo tũũkũlya we nũkwĩtĩkĩlana na mũandĩki ũsu wa UDA Hassan Omar kana Rigathi Gachagua nĩwaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ayumbũlany'a syĩko ila siendeete silikalĩnĩ? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũisonga na mbee nĩ kana amũika kauntinĩ ya Kitui ungu wa mwavulĩ wa Revolution Movement nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula mbee wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027, na vala mathiũũka masokonĩ kĩvathũkany'o kũthuthya ene nthĩ mose ĩtambya ya kũvĩndũa ũtongoi kwĩsĩla kũkũna kula. Amũika meweta kana meenda kwona moalyũku maiteta kana amwe ma atongoi nĩmaemete kwĩanĩĩsya mawatho moo kwa mwene nthĩ. Susan Kavili ena ĩlivoti. Amũika ma ikundi ya Gen Z Kitui na ala mevatisĩte kwa oyu ta Ballot Revolution Movement nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ Kitui kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũsenzya ũtongoi mwaka wa 2027, na ũla meũtũla mũtĩ kwĩthĩa ũtongoesye ene nthĩ kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Nĩtũsakũaa atongoi vandũ va myaka mbingĩ, tiw'o? Twĩsakũa kuma MCA mpaka kũla kwĩ president, tiw'o? Na atongoi asu maitũtethasya, kana nata? Yu nĩtwamũiĩte ta syana syenyu ila mũũtambũka vaa mũsomethye, mũtwae sukulu, secondary, syĩmine sithi mpaka university. Ithyĩ twamũiie tũsovya vukuvuku sya anake. Watu wa Kitui hatutabeba ujinga tena. Nĩtũtetea mali yitũ, tutatetea mali yetu na tuhakikishe Kitui imesimama. Mfano, tukianza kuongea mambo ya hospitali, watu wataanza kulia hapa. Unaenda hospitali unaambiwa enda ununue gloves. Na Ministry of Health imepewa 4 billion Kenya shillings. Na hawawezi nunua sindano. Hao ni wezi ama si wezi? Hata Panado. Niwezi ama si wezi? Na tuwafukuze waende nyumbani ama wasiende? Waende. Maineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, vamwe na kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kitui, amũika asu nĩmaweta kana vinya woo vamwe na wendi wa mawalyũku ala mathothoie maandamano mwakanĩ wa 2024, na kũtumwa aingĩ moo matiwa nĩ thayũ, yu no metie mawalyũku kwĩsĩla ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Mwaka wa 2024, syana syenyu nĩsyumaalũkile nza syasya ũtongoi nĩ mũthũku. Syasya inyw'ĩ amũũtamboka vaa nĩmũũtilwa koti mũnene. Na syasya nũndũ nĩsyo syĩw'aa pain watilwa koti, maĩĩa ti nyũmba. Mavanga nĩmaumĩla nza, mathi streetinĩ makademonstrate. Ĩla mavikie streetinĩ, nĩmakomanie na isasi, na syana syooa na nzakame yetĩka. Na nũndũ ithyĩ syana ila syenyu mũsomethya twĩ ndia twĩ oĩ, twavanga nĩ sawa twĩkwĩkala streetinĩ tũendee ũkw'a nũndũ twĩkavikwa naĩ mwaka wa 2027. Twavanga revolution ĩsu ĩla twenda, mabadiliko ala twendaa, tũkamatwaa ĩlevenĩ. Na ithyĩ ta syana syenyu, mwaka wa 2027, mabadiliko ala tũkitĩa streetinĩ, tũmatwaĩte ĩlevenĩ. Na twambĩĩe na kwosa kura. Amũika aa nĩmenda ene nthĩ kwĩyũmbany'a na kũmakwata mbau kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ, nĩ kana kũsenzya ũtongoi ũla mawetaa ta wĩthĩĩtwe ũlekelelye mwene nthĩ mũno na kũnyamaa kuma maũndũ ma ũiiti, koti ũthonokete, malelũ mathũku, vamwe na kũnyamaaw'a kwa atandĩthya masokonĩ. Na tũũtavye syana sitũ na andũ ala monthe mate na kura mose kula. Twĩyandĩkĩthye kula nĩ kana tũkalite kũtafuta kana kũmantha uongozi ũla waĩle. Kyalo kyoo nĩmaweta kĩendeea kauntinĩ ya Kitui vamwe na maovisa ma nzama ya IEBC kũandĩkĩthya ene nthĩ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũla maweta now'o ũtonya kũete mawalyũku na ũtongoi. Leo tumetokea kuambia vijana wachukue kura ndio tujipange. Uongozi lazima ukuwe wa vijana. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na tũitanĩsya na ũteti twĩlika kĩsomonĩ, vala mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya asyai kana PTA sukulunĩ sya sekondalĩ kauntinĩ ya Masakũ, Sila Mutiso, wenda silikalĩ kwĩvanga tene na kũlekya ilovia sya masukulu ve ĩvinda na kũeka ũnenga aũngamĩi ma masukulu ĩvinda yũmũ ĩtina wa masukulu kũvingũa. Sila o ta ũu nĩwenda asyai kũtetheesya mũno kũsũvĩa amanyĩw'a ala me mĩsyĩnĩ na kũkwatany'a ilĩko syoo kĩeleelonĩ kya kũmavetana na itindo nthũku. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kwĩanana na Sila Mutiso nĩ kana maũndũ ma kĩsomo methĩĩtwe maitambũka kĩla vandũ mavinda kũthi ala angĩ, na kĩĩ nĩ kumana na silikalĩ kũselesya ilovia ila sivathĩĩwe masukulu kana capitation na kũtuma maũndũ ma kĩsomo methĩwa na maweku kana ũvalũku. Vaa yendekethya silikalĩ kũlekasya ilovia ithi tene, na mũno mũno ĩla masukulu mavingũa, nĩ kana masukulu mavingũa, maũndũ ma masomo maendee vate mathĩna, na alimũ kũeka ĩthĩwa na ĩvinda yũmũ ĩla meũngamĩa masukulu. Nĩtwĩthĩĩtwe tũikwata report kuma kwa ma principal, tũikwata report kuma kwa asyai kana capitation nĩũselewa, na twĩkũlya capitation ĩlike tene, mena syumwa ta itatũ sukulu ivingũa, tafadhali capitation yĩthwe ĩvikĩte. Ũvalũku ũngĩ ũla waweta umĩlĩte masukulunĩ nĩ ngusanĩsyo ikonetye ũtongoi kana ũũngamĩi wa masukulu. Vaa ikũlya nzama ila siũngamĩte masukulu kũthũkũma syĩ mũamba vamwe na alimũ, namo asyai kwĩthĩwa maĩ na ngwatanĩo kũĩkĩĩthya kana masukulu mainethĩwa na ũvalũku kana ngusanĩsyo ithi na ila itonya kũtũnga kĩsomonĩ ĩtina. Asyai, ndimũkũlya kwa ndaĩa, thũkũmai na Board of Management sukulu ila mwĩ, thũkũmai na principals mwĩ na mũuo. Twatwaie syana sitũ sukulu nũndũ tũitonya kwĩsomethya, twainengie alimũ nũndũ alimũ nĩ experts. Tafadhali tũthũkũme na mũuo. Tũyenda kwĩw'a friction katika schools. Vate friction ũkethĩa ĩndĩ yu masomo meũlika nesa na syana niũsoma nesa. Namo amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ isionĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mwei ũyũ wa kana, Sila nĩwendaa asyai kwĩkala ũsyaĩĩsyonĩ vakuvĩ wa amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana mainalika kũndũ kũtonya ũmavĩngĩĩsya ũnĩ woo, na ĩngĩ kũmaĩkĩĩthya nĩmesũvĩana na mĩisyo kana itindo ite mbaĩlu na ila itonya ũvĩngĩĩsa kĩsomo kya amanyĩw'a aya kana o kwananga ndoto syoo. Tafadhali, syana, ekai asyai tũee syana nesa. Ekai tũmanye vala syana syĩ kĩla ĩvinda. Ekai syana syĩthwe na mĩkalĩle mĩseo. Syana iikethĩwe syĩ na kĩtindo kĩthũku, nũndũ kĩtindo kĩthũku kyanangaa mwĩkalo mũseo. Twenda syana iisyoka sukulu isyoke syĩ nima. Na nĩ kana kũkĩlya kĩsomo vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwamenda asyai kũĩkĩĩthya kana nĩmamanya kĩla amanyĩw'a methĩĩtwe maitwaĩsya me masukulunĩ, na kũsisya kũla kwĩ na movalũku kũmanya ũndũ matonya kwĩka kwaĩlya kĩsomo isionĩ syonthe. Na nĩmeandiasya atĩĩ, tafadhali kĩndũ kĩĩ kya ũsomethya nĩ kĩndũ twaĩle kũkwatanĩa asyai, alimũ, na i syana. No nginya wĩthĩe twaseũvya ũhusiano mũseo nĩ kana wĩthĩe Masakũ yonthe kĩsomo kya ĩũlũ na maũndũ moka nesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na mũandĩki mũnene wa UDA Hassan Omar kana Rigathi Gachagua nĩwaĩle kwĩkĩwa mbĩnĩ nũndũ wa kũweta maũthũku ma silikalĩ? Na ĩndĩ ndikunĩkĩla mawoni maku, nĩona mũndũ ũkwasya aiee, mayaĩlĩte ũmũkwata Gachagua nũndũ eneena ũla wa w'o, ti kumbũla syĩndũ sya silikalĩ. Nĩ Manzoni kuma Kalawanĩ. Ũngĩ akasya Mũsembi kuma Masakũ, Gachagua e sawa na yeye ni ndume. Ũsu nĩ woni wake. Ũngĩ akasya mũndũ ũla ũneenaa ũw'o ndethaa e vata nũndũ wambĩĩe kuma ndũanĩ, mĩsyĩnĩ, ikundinĩ na mũno mũno ũtongoinĩ. Gachagua nũndũ eneena na ũtavya ene nthĩ ũw'o no nginya amanthĩwe yĩima. Akasya Gachagua toboa, ona atongoi ala angĩ meteele ũte ũtavany'a ũw'o. Sifuna Junior wa Kaiti, Kĩlũngũ, Kalongo, kana Peter Mboya, nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Ũngĩ akasya Gachagua akwatwa, okay. Ũngĩ akasya nyie ndyĩsa kwĩtĩkĩlana na ũneeni wa mũandĩki wa UDA nũndũ kwasya Gachagua akwatwe kwanza nĩwe mbee waĩlĩte ũkwatwa nũndũ we mwene nĩwe ũneeneaa opposition naĩ na kũmaumanga. Ethĩwa Omar olilwe oyu, ũnaumangaa Kalonzo kana eona tũyaaĩw'a. Kwoou nĩwe mũndũ wa mbee waĩlĩte ũkwatwa nĩ kũneenea atongoi maitũ naĩ. David Mwe kuma Yatta Matuu Ward, kwa Mwatũ Village. Na wa mũthya akasya Omar eneena nĩ kĩla ũnengetwe twĩ namo mwakanĩ wa 2027 nĩ Kyalo Ndeleva. UDA kuleni vizuri, huu mwaka tuko na nyinyi. Na ĩndĩ nĩwe waĩtye ũu. We naku wĩasya ata? Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kwĩloela ũĩ. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũkathi vaasa. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 4 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Redcar Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ wosaninĩ wa NYS nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũmanya na kumĩlya inengo syoo. Wĩtano ũla waumw'a nĩ mũũngamĩi wa Kenya Railways, Philip Mainga, kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩsionĩ kya Mbooni. Mainga nĩweethĩwa aivika kĩaonĩ kya Kyanthei kũsisya waki wa kĩao kĩĩ, o ũndũ ũmwe na kya Kalingile, lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, vala wakũlya ene nthĩ meyumĩlye kana maalyũle mĩtuo ya kũvũa silikalĩ ĩvindanĩ yĩĩ maendeeye na kũtetheka na mĩlati yayo. Titus Makau ena ĩlivoti. Ĩvindanĩ yĩĩ myanya ya mawĩa ĩendee na kwĩthĩwa ĩ mĩnini, Mainga nĩwakũlya amũika meyumĩlye wosaninĩ wa NYS nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũmanya na kumĩlya inengo syoo nĩ kana kwĩyũkĩlya. Aiweta kana inengo nĩsyo ikũthusya mũno kwĩ kĩsomo. Nĩwĩsĩ kĩla mũndũ e talent yake. Tũvikĩte vandũ ũkethĩa yu twĩneena ĩũlũ wa talent, ti ũneena ĩũlũ wa kĩsomo. Aũme meũtwaa matinga mekwĩnza vaya. Wamona? Na asu me mbesa mbingĩ kũkĩla mwalimũ. Na mayavika, amwe mayavika form 4. Nĩmũelewa? Na nĩkyo kĩtumi tĩkwenda syana ila itonya ũthi National Youth Service tĩitwae vau. Na yu National Youth Service nĩkwĩka ata? Nĩ kwosana. Ĩmwe ve kana tũtonya ũkũtethya ka ũtũinĩ ũũ witũ, kaĩle ũthi National Youth Service, nĩtwaĩle ũmantha nzĩa tũkanengana masyĩtwa asu. Na ĩmwe ve imwana isu imwe na eĩtu, tũmatethye malike kyaũ? National Youth Service. Matonya ũnengwa knowledge ya kwĩka syĩndũ imwe ta iu. Kũtwaa matinga aya, kũseũvya matinga, na kwĩka syĩndũ ingĩ. Kwĩsĩthĩa vai mũndũ ũnatiwa kyaũ ĩtina. Mainga ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ maekane na mũtuo wa kũvũa silikalĩ ĩvinda yĩte ya ũteti. Aiweta no mũvaka mathũkũme na silikalĩ ila nzakũe ethĩwa nĩmekwenda maendeeo, vala umbũla kana silikalĩ yĩthĩawa ĩtatonya kũthũkũma namo ethĩwa nĩmekũmĩmonda. Our community must come together now and begin to embrace the government of today. And as we go towards election, we are asking our people to change their attitude and to begin to work with government. And you know what it means to work with the government. We are not opposed to any leadership, but you know, leadership is about development. Leadership is about what you give your people. And therefore, we look forward to completion of this bridge ya Kyanthe, completion of the bridge in Kalingile, and the completion of this road and the small bridges that are remaining. And then we'll have a whole circuit of movement within Makueni. From here you can go all the way to Kibwezi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩaonĩ kya Kyanthei Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ĩvindanĩ yĩĩ, nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩkumbĩlwa nĩ maũmũ ma kĩmĩkalĩle, na andũ aingĩ makakũnĩka nĩ ũkwati. Ve na vata mũnene wa ene nthĩ, ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ na ila sya kĩsilikalĩ kũkwatĩĩa vanene na kũnengane ũtethyo kwa ene nthĩ ala akũũ isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa mũno kumanwa na kũkosa ũkwati kana kwĩthĩwa matatonya kwĩthũkũmĩa. Ũu nĩ kwĩanana na mũtavany'a wa ũvoo mũseo Collins Wasike, ũla ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya na kũneenanĩsya maũmũ ma mĩkalĩle vandũ va kwĩtĩkĩla methĩwe na wingĩ wa mesilya kana depression. Daniel Mwongela ena maũvoo. Collins kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Recovery Mission for Life nĩwaelesya kana ve na vata mũno wa ũtetheesya amwaitũ ala akũũ ala mekalaa isionĩ sya ndũanĩ. Ndaweta kana aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa mũno na kũnĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Tuwapee maua wakati wako hai, kuliko wakati mzazi amegonjeka, anapewa tu Panadol ya kutuliza. Mzazi anapokufa, pesa ya kumzika executive inapatikana, hata ya kukomboa ndege ya kubeba. Alafu mnajitokeza hapo na magari makubwa makubwa, mmekuja sherehe, mmekuja show. Hiyo ni vibaya sana, hata mbele ya Mungu ni makosa, na huyo mtu ameenda akiwa analia. Anapotelekeza mzazi, mzazi atazidi kumlaumu. Akimlaumu, mtoto kila siku anasema, "Mimi sina pesa, mimi sina pesa." Lakini ya kwake ikimpata, atakimbia mahali popote pale, hata kama ni kulipa ndege aende ng'ambo. Na mzazi ambaye amekulea je? Amwe ma asyai nĩmaendeea na ũthingĩla vata wa ũtethyo maũndũnĩ ma ũiiti na mĩkalĩle kwĩthaa andũ vityo isionĩ sya ndũanĩ mewete kana nĩmethĩĩtwe mainyamaa kwa ĩvinda yĩasa mete ũkwata syĩndũ sya vata sya ũiiti na sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa mĩkalĩle. Kwa baraka. Ukitaka kubarikiwa sana, tunza wazazi yako. Ukitaka kubarikiwa sana, angalia wazazi wako wasiwe na shida. Hata mzazi wako akiwa hospitali, usimwachilie sana kumnunulia ati Panadol, mpeleke kwa ile hospitali ambao anaweza kutibiwa kwa njia mzuri sana, ili akitoka akubariki sana. Kwa hivyo watoto waangalie wazazi kabisa, wazazi ndio mwanzo wa baraka zote. Maneena kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩla kyaete vamwe na amwaitũ akũũ ũndũ ũmwe na atumĩa ala mekalaa isionĩ sya ndũanĩ kũnewa ũtethyo. Ĩĩ, ala moolilwe na asyai moo, namea meke, na maendeea na kwĩka ũu, moathimo makakwataa, na makaathimĩka mbee na mbee, makĩendeea na kwona asyai moo. Ngai amoathime mũno, na meke ũu, na maiendeea na mbee. Biblia imetuambia ya kwamba turudi kulea watoto, tunabadilishana majukumu. Huyu anapochoka, mimi nichukulie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Nĩ wa kĩw'ũ na ũtheu wa Thika Water and Sewerage Company, Thiwasco, nĩwaumbũla mĩvango ĩla wĩkĩĩte ya kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ wa Thika nĩweethĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana kwa ekali maw'o ala yu maangĩe kũvika 400,000. Mũsyĩ ũũ wa Thika kwa oyu nũendeee ũkũsĩĩa moalyũku manene nzikayonĩ sya kũũtw'ĩkĩthya mũsyĩ mũnene kana city ya thanthatũ vaa Kenya, na vala kwa oyu twĩ na Ilovi, Mombasa, Kisumu, Eldoret na Nakuru. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Kĩthitonĩ kya kwaĩlya mũsyĩ wa Thika kũvikĩa kĩwango kya mũsyĩ mũnene nthĩnĩ wa syumwa mbũthũ syũkĩte, kambuni ũũ wa kũnyeekya kĩw'ũ na kũũngamĩa mĩtaũ ya kĩko kana sewage ya Thiwasco nĩyaĩkĩĩthĩsya ekali ma mũsyĩ ũũ wa Thika mbee wa 400,000 kana nĩmekwongela kĩthito kya kũnyeekya kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa kwa kwaka silanga mũnene ũsĩnĩ wa Thika kũtetheesya mũvangonĩ ũũ. We are very excited that our town is becoming, or is being in the process of being conferred city status, and as Thiwasco, we are very ready and prepared with plans to be able to serve Thika Smart City. The total population we are serving is over 400,000, and the demand is over 60,000 current, and our production is about 43,000 meter cubed a day. We have plans that we have set in place to ensure that our supply is continuous. One of the plan is the project we are undertaking with Danida, geared towards construction of a dam, a 14.6 million meter cubed of water that will be built on Thika River. Aũngamĩi ma kambuni ũũ wa Thiwasco maineena kavinda ka ũvandi wa mĩtĩ kĩsesenĩ kya kũthesya kĩw'ũ na mĩtaũ ya kĩko mũsyĩnĩ ũũ wa Thika. Nĩmasya kana kambuni ĩũ nĩũkwongela kĩsese kya kũthesya kĩw'ũ na mĩtaũ ya kĩko kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ũtheu wa mũsyĩ ũũ wa Thika. In addition, we will have a 70,000 meter cubed water treatment plant and a 14,000 meter cube per day wastewater treatment plant at Pilot. The project is at very advanced stages, and that will increase our throughput by about 15,000 meter cubed per day. This project is expected to be complete by end of next year. Kuhakikisha kwamba tumeongeza 20,000. Mweinĩ ũũ, nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma silikalĩ ya mũtw'ĩko kana devolution ĩna mũvango wa kũtambũka na kũthũima waĩlu wa mũsyĩ ũũ wa Thika kĩthitonĩ kya kũũtw'ĩkĩthya ũmwe katĩ wa mĩsyĩ ĩla mĩnene vaa Kenya. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ ĩkũlyo yaitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũĩtĩkĩlana na Hassan Omar, mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, kana Gachagua ekĩwe mbĩnĩ nũndũ wa kumbũla syĩko ila siendeete silikalĩnĩ? Nĩona mũndũ ũkwasya, nĩasya, aiee, Gachagua elũnga silikalĩ kũla yĩ na maweku na yaĩlĩte kũlũnga ũtongoi wayo ĩte kũete mũtelemanganyo kwa alei. Nĩ Nzioka Patrick kuma Kautĩ Kathianĩ sub-county Masakũ. Ũngĩ akasya nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mwa Ius, ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ ndaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nũndũ eneena ũkweli silikalĩ kĩla ĩendeesye ti kĩseo, ta ũlũsani mwingĩ. Ũngĩ akasya atongoi mamanye mali ya ũng'ei ndĩtethasya ta mbesa sya basarĩ, malelũ, sitima, katĩ wa ingĩ. Ũsu etawa Peter Mboya. Ũngĩ akasya aiee mayaĩlĩte nĩ Daniel Mũsango kwa Kamũtei. Ũngĩ akasya ũsu ũkwasya ũu nĩwe wĩvĩtwe nĩ Ruto, matweteele mwakanĩ wa 2027 tũmavundĩsye, ndanaweta nĩwe ũũ. Na ĩndĩ vau vo twĩkĩla ngithĩo, na nĩ mũvea kwa kwĩthĩwa watũnengelelya mawoni maku na kũkwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ Teresia Mwende, atwalela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkũendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua kĩtundumo, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28, na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa nundu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa,